Record ulit to, record. Pero hindi ako pupusyay Site lang ako. Heavy ako. BB tayo. Oh. By spawn na lang tayo, by spawn. Granada nyo yan, Long. Oh, by spawn tayo, by spawn. Push natin, Mike. Hindi. Umakot Wag. yan. Care short, care short. Isang LT One long. Multiple long, multiple. Bomber. Short! Long short! Leo, may ano pa? Papasok. Bomber yan, pre. Isang city. Nice, 1v1. Tago. Ay! Kaya mo yan, wala sa kanya yung bomb. Nasa ramp pa yung bomb. Sino yan? Parang Pakita mo, familiar pre, sino sila. ka? Sige lang, huwag lang ano, si Brad Pitt yan. Yun, Nice! Baka Leo bro yan. Uy, ah! Sinaksak ko. Kagi ka. Pistulan. Sama ng ugali. Kaya nga. Ay, mo, tropa yan, pre. Hindi ko pa na... Pre, patay na sinaksak pa. Hindi ko pa nadudugan tong knife bago Bagong night. Nice. Bagong hasa pala. Ano yan, si Brad Pitt nag-solo? Yung tatlo kasama niya. Tatlo sila, dalawang random. Sino yung kasama niya dyan? ulit ako. Kabayan din? Nakakabayan yan, oo. Nagtatagal. Short ako, Mike. Hindi kami. Ako Merced. Pasok. Smoke na naman sila. Ano yung mga purple? Wala? Wala. Wala. Atas, babak na kayo. Oh, ano? Short. Short low. Short in. Oh, long. Ito si Lilo tsaka si Brad Pitt, familiar ah. Si Lilo, magaling yan, pre. Nakakampi ko na yan. Makabayan to? Parang ibang lahi yan, pre. Pero magaling yan. Unggoy, flashing ako lang mali mo. Okay. Mabaho pa rin to. Pabaho pa rin yan sa'yo, Badok. Meron na suicide. Pasok eh. Touching short. Wag na muna kayo mag-push guys. Gun round ngayon, gun round. Baka B na, pre. Sige, short. Sige lang, diyan ka lang sa short, Sige, pre. Scout lang, scout. Okay. Ano ka na? Hawak ko na long. May B ha. Suicide pa. Top mid. Touching short. Top mid. Ay, sunggot. May sunggot. Bomb drop oh. Isang tunnel. LT Mike. A lang ako, pre. Last LT. Punta natin yung Bomb dito. LT last. Yellow. Hindi naman. Hina mo lumabas. Bomb drop Top mid. Close. Wala na oras. Sorry. Naka-muli ako. Kaya pa yun mag-B. Kaya pa yung tama. Baka mag-A, pre. Nasa AK. Oh, di ba? Andito. Nga. Nasa long. No time. Patayin mo.
Si Brad Pitt ba yan? Pwede ako mag-drop pre ah. Tama natin pala lahat. Hindi siya nagbino. Mas malapit yun ah. Patay No ka, IQ. wala ka. Badok, flashing badok. Yeah. Laying down smoke. Throwing a grenade. Grenade. Throwing fire. Fire in the Tang ina Long isa, dalon. Tulong na. Bam sa akin, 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 bam sa akin. Coming. easy peasy lemon squeezy. Oh, okay. Tama. Doon kami ni Totoy Golem. Tara, tulak natin. Papwesto mo ako pre. Okay. Para Sige, ma-hold push nyo yung natin. dalawa, push nyo yung dalawa. Flash ako Ah. likod nyo. Wag might, bigger might. Oh, binamay Hindi na, flash ko lang, tapos babalik ako agad. Move it, son. Tara, bodok tayo talaga. Deploying decoy. Throwing smoke. Flashbang out. Deadly area out. Sige pre, okay na. Goods na ako dito pre. Grenade out. Saan yun? Top mid pa, top mid. Huwag niya pasukin. Okay lang. Low niyan. LT. LT top mid. Ay, grabe. LT top mid long. Bomb has been planted. Save mo na. May pera naman tayo. Exit. Oh, exit. Oh, exit na. Exit ka na, ikaw na umexit. Kita yung ulo. Oo nga eh, hindi ko siya nakita eh. Pumutok na. Pakwaton lang to. Ito pre, unggoy. Ito unggoy oh. M4 lang ako. Pre, ayan yan pre. Mas maganda sa iyan. Sige, Ongkoy, long ka. Okay, long ako. Sa kabi. Mid ako, mid ako. Ay, ako eh. Here, let's go. Pasilip pa, Leo. Mauli mo lang, Koy. Hindi ko nakita. Okay. Throwing fire. Throwing fire. Smoke. Dalawa na kayo nasa long ah. Sige lang. Top mid. Catwalk. Xbox. Short. Sige pre. Diyan ka lang. Laying down smoke. Okay. Yung mid natin. Sige lang, akin mid. Top mid Patay pa. isa pre, patay isa pre short. Isa pa top mid. Short. Ayun Sige na. pre. Watching ako mid doors, guys. Throwing smoke. Isa. Upper short. Low na yan. Isang mid, isang short. Wait pre. Upper yan. Sige, sige, tayo mo yung Sana short plan. offer. Patay na. B plant. B flat, deep. Care mid. Wala. Sabay na. Okay, may kit. Oh, tayo. Grenade Ano, out. bad. Tapo ko yun. Nice. Sight. Nandyan. Ay, unggoy. Ente. Nakita ko yun pre. Tumalon ka. Hindi, akala ko kasi nagre-reload para mapwestuhan ka. Drop, badok. Wow. Nade mo lang. Sabi ni CJ.
Pa-drop. Golem. Ah, sige, wag na. Ito, pre. Diggle na lang, diggle. Kaya na, pre. Smoke. Pag madami, fall back. Putang, hindi namatay. Low net. One shot si Brad Pitt, ha? Walang nakatingin sa Outside B. One tunnel. tunnel. Short. Short. Problem. Sige lang, dyan ka lang, Sakar. Okay. Save mo na yan. Bomb has been planted. Walang pera. Naka-live ka kanina, Leo, bro? Hindi, record lang. AK yun, ha? Terrorists win. Yeah. Let's go. Ito, pwede ako mag-drop ako. Wala, Diggle lang muna ako, guys. Ayan, sa'yo na yan. Ayoko, magdidiggle muna ako. Sige ako. Pwesto lang tayo. Ako sa mid. Grenade out. Mag two LT, short. Ay, blue bin na. LT. Marami LT ah. Magta-top mid to. Short. Care short. Baklamite pa. Tangina, nanito ako. Sorry. Ayan, ayan. Throwing flashbang. One LT. Bam yata yung B. Nakita ka na. Totoy ko lang mid. Dalawa yan B. Check mo, Car. Nasa Karagashi. Bomb has been planted. Save mo na yung op. May op din sa window. Andyan, ha? Mid, ha? Aray ko. Dalawa. Ayun na baka sa loob. Isang. Natapilok, pre. Gusto niyo bang op? Pwede nga mag-drop yung op, oh. Teammate. Ako na. Ang ina, naubos na naman Ano yung lang galing ko tayo? kanina. Pwesto lang tayo kung saan tayo komportable. Huwag na yung respawn. Mahirap pag-respawn, pre. Ba't steady lang tayo? Grenade. Flashbang. May nag-flash long, Leo? Top mid. Wala. Pero meron dito isa. LT. Putang ina mo. Diyan, nasa LT bumalik. Short in. LT pa. Care mid. Short mid LT. Sige, i-hold ko tong long, ha. Kaya long na clear, ha. Nasa akin BBB. Ah, city! Tumalon. One long. Dalawang tunnel. May isang long pa, blue. Malik mo. Ito, sabak. Care mid. City mid. Isa funky pala. Pasakay mo, pre.
Kunin mo yun. Reload. Wala pang plant Walk ha. pa doon. Walk. Alam ka na dyan, pre. Alam ka dyan. TNT. Tumalon sa city. Guys, Eco, rush tapin tayo, tara. Tara. Tara, smoke Hakbay ako, nyo lang. hakbay ako. Smoke nyo. Smoke ha. Gotta go in the west. Oh, smoke mo suicide, Onggoy. Watching ko yung main na. Suicide. Suicide. Putang tayo. 1v1, go for it. Ganun. Walk Pasok. Ay, bomba. Oh. walk lang. Doon, nandun siya. Andun. Care suicide ah. Sayang. NT. Entry. Nice Eco, guys. Nag-smoke ba tayong dalawa? Sa top mid? Dalawang yung smoke? Oh. Sige lang, double up tayo. Hindi. Short na lang ako. Apa ako sa lang. Ako lang B-boys, Let's make this rain. Madami yung goy, Paul, baka. Dami, pre. Grenade out. Laying down smoke. Boys, TBs na ako, saglit. Walang info? Nasa long sila, nasa long. Dalawa. Sige, pre. Puta, bina- Dalawa kami sa long. Oo. Top mid. Nandyan sa may Deploying flashbang. sa may blue yung isa, blue box. Sige, yung goy. Andiyan si yung minato. Ano na? Bakery lot. Break. Counter-terrorists win. Now we're getting stuck right into them. May EQ? Boys, Go, EQ EQ, boys. pre. Namatay sa atin. Kunin nyo boys. Wala nga namatay. Okay na. Oh, pero siya, nakapulot yan. Sige lang. Leo. Last round na. Tumatama M4 Leo, no? Oo, mas matulis ang M4. Matulis pag tinutok mo. Relax makahit AK naman. Patay na sana yung harapan namin kung M4 yun eh. Pasama isa Billy, oh. Baka mag-B-rush. Mag-BB ako. Lagi nag-LT yan. Tangina, naawa ako kay CJ kanina. Bakit? Decoys out. Pinatay na nga ng kakampi, tapos pinagsasaksak nyo pa. Incendiary. Smoke. Tras ako. Meron. Madami, pre. Deploying smoke shield. Short, long. Grenade Diyan ka muna, Leo. Iwan na ako dito. Diyan ka muna, Leo, bro. Stay. Balik tayo, sige, dyan na kayo. Bumalik. Sige, pre. Watching short ako, ah. Wala dyan, Leo. Wala dyan. Mamaya. Hindi, Tapin. galing ka bang LT? Ayun, Ako na Dalawa catwalk. Sige, pre. Watching short ako. Watching short ako. Saan nakapasok na yung sa loko ah. Last short niya ata. Last catwalk yan. smoke. Kita mo, smoke ko sa ano, pinasok na.
low, short, low. Very low na Site yan. na. Kahit handgun na lang yan, isang handgun na lang yan. Ano? Really fine. Nice. Flashbang. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Right on. Tabla. They can only try their best. Kaya naman. Kaya mo ng pwersa. Alayo, kaya mo long? Smoke nyo mid. Sige. Smoke nyo mid. Yes, smoke ko, pre. Armor ka. Meron. Armor din ako. Smoke ko mid. Hindi, ako na lang mag-ano. Wala tayong maka-armor, pre. Puro one tayo. I-smoke ko siya. Smoke ko mid, ah. Pag short kayo, short. Short tayo, short. Walk might. Wait lang yung smoke. Oh, G, tara. Low na yan. Pasok. Pinigilan ko, kalang patay. Oy, grabe naman yun. Din si Orange, balik. Green. Dito na, balik. Balik, B, guys. May nasa mid na si Blue. Tatlo. Huwag na lumaban. Tatlo si... Throw in the decoy. Throwing fire. Kumapit to. Activating smoke. Wala to. I'm throwing a grenade. Counter-terrorists win. Ente. Siyempre. Pwede tayo mag-rush B, Tech 9. Malayo sa Wag. spawn. Ang tatlo. Rush nyo short, guys. Rush nyo short. Ako mag-smoke ng mid. Fast smoke ta. We've won already. Ready ako. Maganda Diretso from kayo. LT, maganda from LT. Yun Diretso lang. kayo, tat- Nabangga ako. Hilang. Pasok. Pasok, trade, guys. Pasok ko. Kukunin ko yung. Nice. Counter-terrorists win. Kala ako. Ay, lamang pala sila. Totoy, bili ka flash. Mag-SMG ka na lang din. Flash nyo si Onggoy. Try ko to long. Oo, kunin nyo yung long. Flash nyo si Onggoy. Sige, pa-plus ko. Makuha pa. Nag-city. Chill muna, chill. Tambay lang. Tulungan isang top Top mid. mid. Low na yan. Amin na smoke, Onggoy. Bakery. Nasa bakery. Halikod nyo, ah. Sige, pre. Patay mo natin. Care, likod. Boys, Hey, likod nyo. watching ako sa likod. Wag na, pre. Wag ka lumabas, pre. Nandyan. Short. Nakiswag Alam na. din tayo nito, guys. Pag may Nice isang... Oh, alam kayo. Pwede tayo mag-rotate. Wow. Pwede tayo mag-rotate, ah. Nice trade. Pasok. Andyan. Isa pa short. Isa pa short. Grenade out. Wala na, last Nice, na. last one. Kerlong. Plant na lang, pre. Short clear. Andito si Cover Bago. me while I plant. Bomb has been planted. Short. Ina mo. Time. Low na yan. Nice. We did it! Galit na galit.
Pasok lang unggoy. Eh. Kaya. Samahan mo ba, Dok? Samahan mo, diretso kayo. Huwag na kayo mag-flash ako na. Totoy, Hindi, care mo ano, top mid. Baka ano sila, baka mag mid-rush sila. Baka mag-mid-rush. Wala Isa. silang pera, mag-iko yan. Alam nila yung LT. Walk lang ni. Flashbang out. Dalawa. Aray. Bulag sa... Bulag nga, bulag na bulag. Dalawa. Dalawang Tatlo kanina, di ba yun? Nice. Patay short. Teka, pakinggan ko yung B kung gumalaw. Wala. Throwing smoke. Anong in-smoke mo, Leo? B door. Sige, A tayo. Kita ka. Guys, ismokean ko city. Mid to. Ganun. Wow, dapat nagbuka. Yar. Puta na po. Papasok yung ilong. Ay, ko lang yun, pre. Dalawa. Iko nga sila. Kami mag-static ka. Kaya pala tumakbo ng B yun. Wala silang B. One B, one mid eh. One ano. Ala ba tayo napatay? Wala na. Hindi, short. Napatay yung short eh. Ayun nga, dalawa pa nga yung A, isang mid at saka ano. Pengi nga isang smoke, guys. First B tayo. Totoy, pengi smoke. Ito. Badok, mag-ingay ka lang ng long. Walk tayo tunnel, ah. Hindi, lalabas ako ng mid. I-smoke nyo. Mag-BD ko ako sa long. Walang smoke, Badok. Meron ako. Ako na. Tambay kayo, ano? Tambay kayo, Yuti. Okay. Tangina, wala akong smoke, guys. Meron dyan. Wala. Flashbang. Eh, pasokin natin. Sa may back. Wait. Wag nyo munang pasukin. Wag muna. Sige. Low na mid, guys. Low lang. Walk. Super low Okay, na pasok na. Doon na si Unggoy. Pasok. na. Throwing flashbang. Yan na, huwag na mag-flash. Flash. Door, care door. Plant. Care tunnel ah. Doors. Dalawa sa door, dalawa tunnel. I'm planting. Bomb has been planted. Pasok na. Nice. Doors. Tago. Tago lang. Sige lang, tago lang. Uy, Narinig. oo, narin. Ay, sumilip na rin siya dun sa labas, pre. Oo nga. Alam niya nasa loob ako. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Ente. Op. Banatan nyo ng op. Ana. Off nga. Play. Si Badok. Dito pa na. Let's go. Ay, sorry. 2B. Flashbang. Eco is out. 3B.
Bomba ka. Doon natin yung short. Short tayo, short tayo. Dalawa mid. Smoking. The guy's out. Wag boys, sabay boys. Saglit. Isa lang yan. Dalawa P. Long, isa long. Sige na, Badok, i-pick mo. Okay, clear. Molly short. Throwing grenade. I'm planted. Care lang. Short Konggoy, tutok na short Konggoy. Okay. Last guy, ah. Nice. Yeah. Ito. Diyan pa, gitna pa. Mga. Kayo. Pasok long Leo. Konggoy, oh. Long. Pa-flash long. Diyan pa, gitna. Flash your boys long. Now is the time. Okay, flashing ako. Throwing a flashbang. Project pass ba? Hindi pa lang yan. Walang ano, nag-cross. Oh, wala daw nag-cross, guys. Nakaklar sa isa. Short. Wait ako pipik. May side. Okay, tingin ako sa likod ah. Guys, pwede ko i-flash A. Lapit. Side, meron. Lalapit Marami. ako, ah. Wait lang. Nakaabang. Saglit. After the Flashing ako, ah. Flashbang out. flashing right. Nag-flash na ako. Throwing a molotov. Wala bang ka? Nakamoli yan backside. Short. Throwing a flashbang. Likod niya guys. Sight! Guys, barrel sight! May isang long guys. Putang ina niya. Short. Long Last long. last. Andyan. Slow. Ten. Ang inang sa. Inside. Nakapick Kala na ko ako sa ramp. Nakapick na ako sa ramp kasi. Smoke nyo mid ulit. Yung mid door. Smoke nyo pasok. Kunin ko yung LT. Smoke ka mid door. Patayin muna natin yung short muna. Sa kanil. Let's go, my brother. Upper mid, ah. Short. Ano lang, wait. Diyan na si orange. Wait. Kalabas mo na tatay. May flash kayo sa mid. Pa-flash mid. Wag, Ayun. dalawa. Mid push. Dalawa, may nag-smoke na Rinig isa. kayo. Short. Close. Short na lang Short tayo, tsaka pre. top mid. Ayun na, may mid. May flash kayo? Pa-flash sa mid. Wala. Walang flash. Smoke lang meron kayo lahat. Sige, mate. Walang smoke. Walang ano. Wala na ako, patay na ako. House. Putang na, patay nyo. Nice one. Pasok B. Bilis. May iwan isa. Meron pa isa. May isa pa, Pi. Uy, isa pa, Pi. Walk lang. Car yata. Tatlo dun. Tangin na yung mga 13K, binugbog nyo. Ito, hindi nyo kaya bugbugin. Dat kasi Anubis eh. Ay ano eh. Mindset. Pa-flash ako. Isa lang flash.
Try natin to, try natin. Okay, push kita. Hindi nila ilo. Car. Pamoli. Walang pamoli. Nice. City Flash mo na mid, tatlo. Badok. Gapangin mo yung ano, Anggoy. Kunin nyo yung short. Wait lang, nakasmoke ako siya. Sige. May city dalawa. Ingay ka, sabi muna. Sa taas. Pick mo, Badok, yung mid, naka-op. Asagos banda ka. Yan, pasok na. City One pa. city. City. Aray. Plant. Nice, last city. Off yan, off. Tago na. Halika dito, dalawa tayo dito. Hook lang. Patong. Yan. Kita ko yung long. Yan. Long ka, sige, long ka. Long. Tago. Na. Mike, kita ka Mike. Bahala ka dyan. Sige lang. O, wag Leo. Uy, wag na, Leo, ha? Hindi na. Gagapangin ko lang to. Half HP ako, Leo. Ayun na. We will dance on your graves. Here we go! Eh, sarap na. Tangin. Ay, ta. Badok, try na to. Kaya to. Pick ko long. Sa long to. Long ako. Okay. Oh, sige. Long. Okay. Uy, may AK, guys, sobra. Iki boys, iki. Okay na. Kinuha ko. Flash nyo. Walang flash. Flashbang. Amen. Ika lang. Dalawa boys. Back. Grenade out. Nice, patay. Top mid. Top mid, yung orange. Putang ina. Pwede Matay pa ako. Kapit, tsaka long. Naka-out na long. Decoy. Mag-shot. Last round na pala to. I am planting the bomb. Walk lang. City. Nice. Dalawa. Ay, shit. Ang tagal GG. namatay. Sorry. Thank you boys. Yeah. Di agad namatay.